Aphrangsi North East Today News kelang arat don aphan seme kardom pipachor preklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Second Evar Angling Competition Duarbagori Press Club pen kepadopon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Men Phangcho Village alangroi along Duarbagori Press Club atum pen chepatirpi ponsi Second Evar Angling Competition kepadopon. Bangso Second Evar Angling Competition kepadopon ahut kachetongdun lake Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, actor Roman Teron, Rangmukrang Terang atum pen chenglong penang kethe kiding atum chetongdun. Laso ahut lang-ok keparhi kachepate along bang 38 abangphu atum chetongdunsi kachepate padodunlo. Lapen lang-ok keparhi kachepate along kechengsi mate first prize anong-e kelongpon lake Raju Lekthe, second prize anong-e kelongdun Bikas Teron, third prize anong-e kelongdun Joysing Teron, lapen consolation prize kelongdunthu lake Dorsing Phangcho lapen Longsing Terang atum pensi chepalongponlo. Lapen Second Evar Angling Competition kebipon ahut Duarbagori Press Club pen kachetongdun Duarbagori Press Club amaiphu Rajesh Teron, General Secretary Rangsina Bey, Publicity Secretary Joysing Teron, Sports and Cultural Secretary Robalson Rongpi, Kaziranga in-charge Thomson Terang, Office Secretary Edwardson Kro, Avinash Tokbi, Mongol Sing Kro, Moses Terang atum chetongdunsi mesen pen ok keparhi kachepate pachunpon. Lokhimijuri pen Mongol Sing Kro, Dolamara pen Avinash Tokbi, report North East Today News. Kardom, aphrangsi la nelitum Duarbagori Press Club abitung hoi pen pini nelitum ingdeng hini apharman ok keparhi kachepate labangke Dolamara angkang ladak Men Phangcho arong ladak la Shiva Mandir arai ladak si langroi alongsi nelitum pini ok keparhi asai nelitum mane dengponlo, lasi pini asai mesen pensi nelitum pachunponlonglo. Lasi nelitum la jasemet la Duarbagori Press Club abitung hoi pen nelitum ok keparhi program nelitum dengpon nangkok labangke isi awareness asonlo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo, ilitum rong ajo ke jasemet ok kiri pusitame bomb use ji mane ke ok kephru pulo, lasi ok kephru along abangke ok aso asa angtonsi thilapo, lason thakthak si bomb penlo pulo tangte la tame penang ok kethipo lapen non abangke hala current electric shock pen sitame penang anang ok kiri pensi, lasi non abang ok an sitame nahingno si langroi langjeng an tame nahingnolo si lahai abangke nelitum tame halahai ahin pen use abangke parhi labangke kolosi ok kethe ma, kolosi hala mature ma, halaso ok si nangdun chotpo, lasi lahai awareness kepado pen pensi nelitum lason ok keparhi asai sitame nelitum dengponlo. Si pining an abangke Duarbagori Press Club pen organize pining an abangke ingdeng hini nangchoktanglo, lasi lason non kevangjilang arni an sitame nelitum lapuson asai kedengponji aphan sitame nelitum labangke kaiketa nelitum pen kachesik dolo, lasi pini nelitum jasemet la KAWJFP lapen KSA atum chingrumsi lunsepo late Zubeen Garg alangliphan Chom Rongme keparapdun longji aphan ningduk pen milur kaipon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Mission atovar kongthom kachetok along Women Justice Forum lapen KSA atum chingrumsi lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan Chom Rongme keparapdun longji aphan pura ningduk pen chikimodun. Athe alangli Assam along chot kalisi Bharat angkangpi along inut nongnom kachethang klong alunsepo. Lapen Karbi alunjir haihai nangkelunpi abang. Bonsitame non apor alangli labangso pirthe pen avetanglo pu pen abangphutin ta ningduksi milur kaisi ningduk chepaklangdun. Tangte alanglitum pen le lamthe arjupon sinang. Nilip Chokihola pen Harbamon Rongpi nangkelo abirta North East Today News. Ilitum Karbi Anglong matangte labangso Assam along nongnam kachethang klong inut lunsepo Zubeen Garg alangli ilitum along pen heloving adim damtanglo, lasi laso aputhak nelitum ningduksi alangliphan akarjong Chom Rongme arnam akengri pedodun long pemeji aphan alangliphan hirjume hangpidunlo. Lasi nelitum pini ningduk parpiklo labangso ilitum along nongnam kachethang klong ilitum ove kimi atum aphan sitame lahai alangli lun alangli lam keparjulong pen ilitum sarpi sarpo sitame kaike alangli lam lun pen ining arong apot ke pini ilitum along pen nangchekakdundak apot abangke nelitum ningdukpiklo. Lasi Karbi Anglong Women Justice Forum lapen nelitum along KSA Inglongpho lapen ke Lumding Road a KSA lapen Karbi Anglong Women Justice Forum lapen ladak kachetong arat atum pen labangso ilitum along pen heloving nangkedampijui, sangtet ke-en kedampijui aphuthak nelitum ningduksi alangli men pen labangso milur kekeipon, lake nelitum ladak methang alongri along. Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate aform Nura Club atum pen kangpupon. Nura Club athu aklam Sitarampur along Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate aform ingpupon tanglo. Techi Langjun Havar Amei pen Rasinja Aklam along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Chiti 28 pen Pre-isi 2025 arni an katalon ponji along aningkanvang ason thakthak Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate kepadoponji aphan Nura Club atum ahin pen chesik chedang ponsi Fashion Show kachepate aform ingpuponlo. Labangso Fashion Show aform offline kelong ponji adim lake Dokmoka Hithi Pe Birti Akulat alongsi long ponji. Lapen online pen tame Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate aform long ponji. Contact number 9365590 534. Adunthu 9854144989. Adunthu 9365611499 along humri pon lote online pen tame form long pon ikji pusi Nura Club atum ahin pen chepate aning kehang abangpi atum aphan pachini ponlo. Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate Nura Club atum pen kebi pon lake non kethurmi ove kimi atum fashion show ahin aning kehangpik atum aphan isi achetai akengkam kachijordun longji aphan avarsai kimi bi ponlo. Lasi nanglitum fashion show mate modeling ahin tame nangli ning kehang pame pulote nangli keng kacharjapji atovar do. Lasi fashion show ahin tame akangtui angdeng an ledunlo pulote nanglitum kai kerengji aphan kemesen atovar do. Miss Techi Langjun Fashion Show 2025 kachepate kehai anong-e. Winner 15,000, first runner up 10,000, second runner 7,000, subtitle Miss Popularity on Social Media 3,000, Best Photogenic 3,000, Best Fashion Icon for 3,000, Best Glamorous 3,000, Best Costume 3,000, Best Ramp Walk 3,000. Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate atum aphan anong-e pangdak ponlo. Judges Harmony Bey, Jintalin Lekthepi, Angelica Beypi atum pensi fashion show kachepate along lang charidunpo. Nura Club atum ahin pen ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Techi Langjun Havar Amei pen Rasinja Aklam along katalon ponji ahut Miss Techi Langjun Fashion Show kachepate kebi pon along rat atum tame nangcherap nangchetongdun pen kelang alir alon nangkepidunji aphan Nura Club atum ahin pen choningri ponlo. Parokhowa pen Pension Rongpi, report North East Today News. Second All Inter Four Assam Regional Cricket Tournament 2025 asengkan apharman pini Langpher Mini Stadium along angdung kiti ajaimek kepaman pon. 21 September 2025, Langpher. Pining asengkan pen ingdeng hini angkung mate Second All Inter Four Assam mate phli Assam mate adovan angkang apharman cricket tournament 2025 pining asengkan ke Langpher Mini Stadium mate pathu aklam alongsi pini angdung kiti pon iklo. Labangso kepathu kebi pon lake Karlitang Sing Ingti amen pen panong ponsi phli dovan riso ejang Chingrum Amei pensi chepatirpi ponlo. Pini labangso kepathu angdeng kiti pon lake Diphu Rongsajir Lokhimon Dovan lapen Techi Langjun Lokhimon Dovan atumsi pathulo. Lapen Diphu Rongsajir Lokhimon Dovan atum kepathu kethekser ajok alanglitum a-team si chepahai ponlo. Pini labangso angdung kiti along alohi sarpo aman pen MAC Johnny Timung, Diphu Greater Bazar Committee along Secretary akehai Prakash Terang, Mensing Terang, Longri Dovan Amei along President, lasonsi Longri Dovan Amei along arpu kedo abangphu bangphi atum chetongdun pen labangso Second Inter Cricket Tournament Four Assam angdung kiti ajaimek mesen pen pachun pon pamelo. News reports, Northeast Today News. Bangso pini dak ini organize abangke labangke phli dovan longri, so jang acha, bangso asong pensi. Mane Four Assam along youth organization atum abangsi bangso cricket tournament abangke arrange ponlo, lapen ke dak first, second, third Assam atum ta dak atum participate lapen kadokave team 18 chetonglo. Lasi team 18 along abangke pini dak Techi Langjun dovan lapen ke Diphu Rongsajir adovan pen chepate ponsi Rongsajir atum chepahai ponlo. Lasi bangso pini along, pini Chorolo alangtum aphan, bangso organizer atum aphan abangke je pini kepathu hinathu bangso kerung pon cricket abangke, kepathu abang kerung ponpo, lason thaksi football pathu, athletics, jat tumi lason kepathu hin an abangke neli kaike ta support doji, athe ke labangso e-ok apran kechot kali, pini kepathu ahin pen abangke pini nongnam akeme chethang pirthe along mane lakha un-e pin amen do. Pini an atum kepathu football ahin punoi, athletics ahin punoi, pini badminton non, mate pini volleyball punoi. Tangte pini birta kelang si ington pon-ikoklo, dome thakme, kardom.